Siv Yis thiab Yexus thiab Phauj Sam tus uas Xim Thab Thaj ntawd mas, Mlom ntawd mas, yog muab hais mas puav leej yog cawm seej ib yam na. Siv Yis no no mas nws tsis yog ib tug neeg uas dab ntxaug li uas lawv hais li ub li no. Li kuv tuaj nyob teb chaws no cov uas ntseeg lawv tuaj nrog kuv tham lawv tias koj puas paub Siv Yis yog li cas, kuv thiaj piav kiag rau lawv Siv Yis no no mas nws yog ib tug cawm seej thiab, ib yam nkaus li uas yog Yexus lawv thiab xwb. Siv Yis no nws tsis muaj dab tsi. Siv Yis no no mas nws yog ib tug txiv neeb nws kho no mas nws tsis nyiam dab ntxaug, tsis nyiam ib puas tsav yam dab thiab, yeej lub ntiaj teb yeej muaj dab tiag tiag thiab. Muaj uas dab Ntxwg Nyoog li uas lawv hais tiag tiag thiab, ces Ntxwg Nyoog pheej tso kiag nws cov neeg thwj tim tuaj ua mob ua ntsaj rau tej neeg thiab. Ces Siv Yis yog tus cawm seej, Siv Yis mas tuaj mus kho kom zoo xwb. Ces Siv Yis no mas Siv Yis kho, luag hais tias qab teb dhau qaum teb no no mas nyob rau peb ntuj qub qab, peb lub teb chaws av tid mas nws kho puag nram uas qab hiav txwv nram no mus ti rau puag pem qaum hiav txwv pem Suav teb puag pem ub pem lawm. Mas yog nws mus kho no no mas nws mus kho mas nws tsis yog kho hais tias kho ib hnub mus ib hnub ob hnub rov qab los. Nws kho neeg, nws kho neeg no mas nws pheej kho pheej lawm, pheej kho pheej lawm, kho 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 mus kawg puag qaum teb es tsis muaj neeg lawm lauj, nws mam kho pem rov qab los, kho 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 rov los txog nram no. Ces nws poj niam me nyuam nyob rau nram no, ces nws tus tub na, qhov Siv Yis cia li lawm tsis ntsiag to lawm, tej txiv neeb khaws tau cia li ntawd. Siv Yis rov mus rau qaum ntuj lawm, Siv Yis rov mus mas vim rau qhov tias Siv Yis txhaum, tsis txhaum dab tsi, txhaum rau qhov txhaum tib tug rau tus muam nyuj nkaus xwb na. Ces neeg ntiaj teb thaum Siv Yis tus tub tuag ces Siv Yis mus kho rau puag pem ces dab tuaj tos Siv Yis tus tub nram no tuag. Ces sawv daws tsis hais tias txhob muab tus me nyuj tua rau mas, tseem muab tus heev nyuj coj los tua, ib tug nyuj coj los tua rau Siv Yis tus tub. Sawv daws muab nqaij noj tas, muab kua haus tas tsis muaj na. Pob txha muab cua tas, muab rau aub kwv tas lawm tsis muaj li li lawm. Ces lam coj lawv muab Siv Yis tus tub coj mus faus tas ces ntev tau muaj plaub xyoos tej Siv Yis rov qab los txog. Los txog ces Siv Yis tias kuv tus tub ne, lawv tias tuag lawm. Ua cas tuag? Tias dab tom tuag. Siv Yis chim heev, Siv Yis tias yog li no ua no, tuag lawm no tsis ua li cas, mus nej muab faus rau qhov twg? Lawv tias faus thaj chaw no, muab khawb, khawb los. Lawv muab khawb tau tas cov pob txha rov qab los ces Siv Yis muab coj los teeb zoo li qhov qub na. Ces Siv Yis yuav muab koob mos tsuag coj los tsuag rau kom rov qab ciaj rov qab los ua neeg no na. Tus maum nyuj los thov kiag Siv Yis, txhos caug kiag thov Siv Yis tias Siv Yis, koj cawm koj tus tub no no ces thov koj cawm kuv tus thiab. Siv Yis teb rau tus maum nyuj hais tias, maum nyuj, koj hais dab tsi li ko? Kuv tus ces pob txha tseem nyob lauj, puas tsav yam nyob tas, kuv yuav cawm tau, kuv muab koob mos tsuag tsuag kuv cawm kom tau ciaj rov qab los lauj. Ho koj tus neeg muab nqaij noj tas, pob txha xyov nws luaj nws twg tas lawm, kuv yuav ua cas cawm tau? Kuv kuj pab tsis tau thiab las, yuav ua li cas? Maum nyuj teb rau Siv Yis tias, yog Siv Yis, yog li koj hais, tiam sis koj tus tsis tuag no kuv tus puas tuag mas? Vim koj tus tuag, kuv tus thiaj tuag. Yog no ces Siv Yis tsis pom qab yuav hais li cas lauj. Siv Yis yog ib tug cawm seej os, twb yuav cawm tas puas tsav yam lauj. Ua cas Siv Yis ho yuav tsis cawm maum nyuj tus, ho yuav cawm Siv Yis tus? Ces Siv Yis txhaum na. Siv Yis txhaum ces Siv Yis ua tsis tau li cas ces Siv Yis thiaj tias yog no ces kuv tsis nyob lawm, kuv tsis kho ntiaj teb no lawm lauj, kuv tsis kho neeg lawm, kuv pais no ces Siv Yis pais ces Siv Yis thiaj rov los qaum ntuj ces Siv Yis thiaj muab cov uas twj neeb ntawd na, cov twj neeb uas Siv Yis siv siv ntawd na, muab nyuag kuam neeb, nyuag tswb neeb, nyuag thi hauv, nyuag ub nyuag no tas puas tsav yam ntawd w pov rov qab los rau ntiaj teb, tsis yog w, muab pov rov qab los ntiaj teb. Mas cov txiv neeb na, leej twg mus khaws tau cov nyuag paj cov nyuag ntawd xwb no no ces ua los leej tsis tshua heev os. Tus twg mus khaws tau tus cag neeb tiag tiag uas ntawd los siv no no ces ua mas leej heev heev thiab. Quas dab quas ub quas no los yeej quas tau no no na. Li kuv poj niam tham tham ntawd yeej muaj li ntawd thiab os. Lawv los nyob rau tim uas qab uas Pham Huaim, ntawm ntug uas Pham Huaim ntawd, lawv los nyob Pham Xab Neeb ntawd na. Kuv poj niam hais, lawv cov Hmoob Lis lawv los nyob ntawd, lawv cov kwv tij tag nrho los nyob ntawd. Muaj dab ntxaug nyob ntawd, lawv tsis hais tias aub pheej mus khawb khawb tej dab ntawd ces dab los ua ces lawv twb mus thov thov ces dab twb zam rau lawv twb tsis muaj mob tsis ua li cas lawm. Tsis hais tias cia li mus caum ib niag txiv neeb tuaj ua neeb, niag txiv neeb tuaj txog ces txiv neeb txawm tias cia kuv muab txheev muab noj kom tas, txheev dab neeb mus muab noj. Ua ces noj tsis tas dab ntxaug ces dab ntxaug muab lawv tom mas kuv poj niam thiaj hais ib hnub tuag ob tug peb tug, ib hnub tuag ob tug peb tug pawg lug, ntxa mas pawg lug ntawm qaum tsev xwb lawv nyob tsis tau lawv thiaj khiav. Qhov ntawd mas nws kuj muaj dab tiag tiag thiab os. Yog koj tus neeb ntawd koj tsis yog cag neeb tiag tiag, koj yog nplooj neeb xwb koj lam mus ua tsis tau rau tej dab ntawd, koj ua tsis tas ces dab xyuas yus ces yeej ntog pawg lug li kuv poj niam hais ntawd na. Lawv cov Hmoob Lis ntawd los nyob ntawd tuag coob kawg li kuv poj niam. Suav tsis txheeb li ntawd tuag pawg lug txoj ntxa pawg lug qhov txhia chaw lawm ces, o yau, khiav nyob tshwm ib hnub no tuag ob tug peb tug, lub tsev pem tuag lub tsev nrad tuag, ua tag kis lub tsev tod tuag lub tsev ntawd tuag no ces nyob tsis tau khiav no xwb no. Qhov ntawd mas yog li ntawd na. Thaum ntej kuj tsis tuag tab sis yus mus coj cov txiv neeb tuaj ua neeb ces cov txiv neeb tuaj ces yus luag tsis tias mus hauj mus hais mus sib kho kom zoo xwb ho, muab nyiaj txiag mus kho luag tej vaj tej tsev muab mus them luag xwb ho. Yus pav tias yus muab luag ua kom tu noob no no ces luag tsis tu noob ces luag ua ces yus ntog pawg lug ces yus tu noob ces yus xuas kev xwb no. Qhov no mas muaj.